Aaa ok selamat lemai jadi aku diatu ba rumah matup ga kitai meda gaya tu rumah lama peda kita tiang bebesai megang. Nyadi pejalai aku kitu ke sehari tu aku dijemput oleh Ajai Tribal Iban laban iya tu siku ari bala kitai dalam group AK. Nemu bepentang ngaga pentang tatu ko jaku baru diatu. Aaa iya agi aktif sampai diatu. Ok aaa jadi tu budak ke bepentang nya. Apa nama pentang tu tadi Jai? Bunga engkabang. Bunga buah engkabang ya. Aaa ok tu buah engkabang. Jadi tu siti ari Pengawa enggau main asal kitai ari dulu kelia ti kitai meda aki ini kitai menya orang sigi bepantang tang iya ukai pantang gambar rimau gambar naga baka pantang diatu. Sida iya endang bisi turai pantang kitai Iban baka sida bungai terung baka tu aaa buah engkabang bisi kumbai orang ketam macam-macam lah nama iya. Em. Nyadi ngagai bala ba ruai ti kita bisi ka ati bepentang, ati betatu, kita tau ngiga ajai Tribal Iban ngagai Rumah Matup Paku ditu. Ba Facebook bisi tauka kontak nuan. Ba Facebook pun bisi nyema kita enda ulih ngiga iya kita tau kontak aku. Uji ngi nuan buka baju kaban awak ke orang meda bungai terung ah. Enggai. Ok. Siti agi peminta aku sama meh kitai betulung ngangkat ke bansa kitai laban bansa orang enggai ngangkat ke kitai bansa. Kitai sama ngangkat ke pangan diri. Tu siti ari main asal kitai enggau pengawa asal kitai ake de kereja sida aki ini. Kitai dulu kelia. Em tang diatu iya ngena chara moden lah. Bisi iya main tatuk tang lalu bedau ngena nya nganti bisi maya ila aku ngeluar ke baru dasuh aku ngena main tatuk. Em tu ku ngayan ke baru Endur iya ba rumah metup aku lalu kitai meda tiang bebesai. Aa. Bisi video baru ila iya diasuh aku ngena main tatuk. Nya baru kitai meda chara tradisional kitai kelia.